Tere, head sõbrad, me tervitame teid täna väga eksklusiivses kohast. Haven Kakumäe Elling. Elling on koht, kus talvituvad need masinad, millega ma arvan, et väga suur osa Eesti meestest tahaks kunagi kokku puutuda, aga lihtsalt ei saa, sellepärast et jääb seda natukene puudu. Ja inimesi Eestis on, kes seda hobi harrastavad. Kui talv saab läbi, hakkavad tulema mehed nagu sipelgad pesast välja ja hakkavad ootama, millal saaks oma mootorpaadikese kuskile vette lasta, et saaks sellega jälle mere peale minna. Meile usaldatakse täna väga eksklusiivne ja harukordne võimalus. Üks väike, tore mootorpaadike tõesti teisaldada vette. Kena tütarlaps nimega Birgitta. Sadamkapten Martin on ka siin. Tere, Martin! Mida siis peab tegema, et see kaunis tütarlaps jõuaks siit Ellingust ilusasse Läänemerre? Tuleks masin käima panna ja hakata minema. Ahaa, kui palju teil aluseid siin all on? Toas sees on hetkel 170 ja hoovi peal teist 70 veel. Mulle tundub, et siin ei ole tavalised väiksed junnid ega mingid vanad, siin on uued ja uhked. Väiksed junnid. No 100 000 on ikka. 100 000 on ikka keskmine, et pange sinna 240 korda ette. Me ise siin mitte väga kaugel Tallinna seal kruiisiterminalis just ju aitasime silduda ühel suurel kruiisilaeval. Willkommen! Willkommen! Me oleme valmis tööks ja kodumaa kaitseks, hakkame pihta, mis tegema peab. Kiibrid taha. Ja hakkame masinaid näppima. Tere, Guido! Tere! Sina oled mees, kes aitab ja juhendab mind, et ma valele poole selle kaatriga siin praegu sõitma ei hakkaks. Just. Pult. Ja käibki. Siit läheb ette, Ja, siit läheb taha. ja, See pöörab neid rattaid, ja. see pöörab tagumist. See on üks põnev. Ma pean siis rattad ennem paika panema, hakkama vaikselt tulema. 45 sentimeetrit on kahe kaatri vahe. Rahalises mõttes ma arvan, et umbes siin on 1,5 miljonit ja siin on umbes 1 miljon, mis omavahel võivad põrkuda, kui ma pulti väga valesti kasutama hakkan. Robikene, kuule, ole hea, ma annan sulle kõige olulisema ülesande. Hangaari ukse avamine. No näed, püha müristus, kui suur see on, tõenäoliselt midagi hullu ei saa olla. Ja No nii, ajalooline hetk, paneme selle 15 tonni kaatri liikuma. Ta teeb piiksub. Kas ma pean mingit nuppu vajutama? Ei, ta piiksubki sellepärast, et inimesed kuuleksid. Tegelikult pead nagu kõiki külgi kogu aeg jälgima. Päris crazy värk on. Selline vastutus kooremal õlgadel praegu, et ei ole harjunud. Tavaliselt me saame nalja teha, et mis siin ikka. Aga praegu on selline tunne, et iga millimeeter on mängus. Et ma võin minna kohvi jooma, Ära jama. Nii, nüüd hakkame tagurdama. Kellel veel 1,5 miljoni eurone puldiga auto on olnud? Aga ei näe. Siin tuleb väga täpselt see masin sinna kraana alla lasta. Siin tuleb siis jälgida sellist asja, et kui te näete seal Kakumäe all on K-tähe all üks väike kriipsuke. See on täpselt see keskkoht ja nii-öelda see tuli, mis seal kaatri keskel on või siis vööri esimene triip ja sealt toppi tuli. Need peavad siis kohakuti olema. Guido, suur tänu sulle. Tehtud. No nüüd võtab Robi üle ja vastutab selle eest, et see kaatrike, mis sealt nüüd treileri pealt maha tõstetakse, kuskilt alla ei kukuks. no kuidas tundub? Mulle meeldib, et suurem vastutus on ilmselgelt siin. Kasko on peal. Antud kraana on siis Itaalia päritolu Kaskom, 130 tonni ja nüüd on sinu ülesanne see paat saada troppidele ja lõppkokkuvõttes vette. Mille peale saada? Meil on seal sellised oranžikad tropid. Aha. Kandevõime iga tropp kannab 20 tonni. Paat kaalub hetkel umbes 20 tonni juures. 2 troppi on piisav ja nüüd ma annan selle puldi sulle üle. Vähe teistsugune puldi üril oli, jah? Natuke on selline lennuki kokpiti vibe. 1, 2, 3, 4. Midagi õhku ei lennanud. Et nad kiiremini alla tuleksid. Meil on siin niisugune nupp, nagu meie kutsume teda jäneseks. Jänese kilk on. See on ju igal traktoril. Tõstame selle nupu ülesse. Aga see muidugi ei tule nii kiiresti, kui ma arvasin. See on jänes, jah? Jah. No väga aeglane jänes. Mis see kõige raskem on, mis siit on tõstetud? Mojito, Tallinnas kruiisilaev, see kaalub umbes 132 tonni. Ja nüüd on see hetk, kui me paneme tropid alla ja seadistame nüüd selle viimaseks tõsteks ära. Sa oled võimeline üksinda kõik see ära tegema? Jah, võid selle lahti teha. See on ikka korralik polt, ma ütlen. Ja nüüd paneme selle siia vahele, keerame kinni. Samal ajal, kui me siin keerame, siis minu kolleegid panevad juba tropi teisele poole. Jumal tänud, et Guido appi tuli, sest õhus tõesti 2 kraadi ja vihma sajab. Antud trollid on võimelised liikuma nii paremale kui vasakule. Sul on puldi peal, on olemas niisugune nupp nagu 2 ja 4. See troll on number 2. 2 jätta alla ja ülejäänud tõsta kõik ülesse. Vastupidi ei ole? No, süsteem on niisugune, itaallased on teinud. See on täitsa valest pidi. Ja sul on vaja saada see troll umbes siia kohta. Proovi see keskmine saada siia. Ja, su kiiver peas oli, on ju? Selle jaoks me kiiver kanname, nagu me eelnevalt tegime.
nii, Timini läbi teisele poole vaatame. igaks juhuks küsin, palju see kraana maksab? Miljoni kandi. Miljon, jah? Kraana ja laev on umbes sama hinnaga siis. Ja nii on ideaalne. Võid uuesti öelda, mis asi oli? Mis asi? Ideaalne oli, jah? Ideaalne oli, kuulsite, jah? Nii, paneme selle viimase tropi siia ära. Nii, tõstame kõik numbrid ülesse. Jänese pealt võtame maha. Enam ei ole mõtet siin jänest mängida, nüüd on vaja kilpkonnale. Proovime neid tropid kõik üles saada. Robi, lihtsalt kiirelt ütlen, et ära midagi pekki keera. Ma proovin mitte pekki keerata, aga ma sain ka teada, et ka see kraana maksab miljon. Nii et lihtsalt duubel risk, mis saakski mu teisipäeva rõõmsamaks teha, kui opereerida paari miljonit korraga. Jüri, oled hea, võtad selle Rockla sealt ära, see praegu tõmbab seal. Muidu oleks pahandus olnud, et oleks praegu Rocklaga üles tõstnud, et ikka hea nuppudega mängimine, see on ikkagi puldi auto mõttes nagu ikkagi kõrgpilotaaž. Esimene on vastas. Nüüd on kõik kõige õige koha peal ja nüüd on see hetk, kus oleks vaja see paat raami pealt üles tõsta. Ma võtaks sul puldi üle ja siis pärast hiljem annan seda uuesti tagasi. Oled kindel, ma ei taha ise proovida? Hetkel ei ole vaja. Juba andsid loobumisvõidu. Ei, no millegipärast ei lubatud. Näe, Robi, ühelt meelt võetakse ära, teisele antakse tagasi. Head sõbrad, paat on õhku tõusnud. Sõida oma odava kraanaga siit alt ära. Ma pean ütlema muidugi, et me valisime taas kord ideaalse ilma. Mina võtan nüüd oma treileri alt ära, nagu te näete. Õnneks tuul ei ole suur. Selle masina pole jänesekäiku või see ongi jänesekäiku või? Ma ei tea, mis see pannud. Nüüd on paat valmis vette sõitma. Annan puldi sulle üle. Läheb uuesti. Peamine ülesanne on see ratas saada nüüd raua äärega maksimaalselt kõrvuti. See kiirus on ideaalne praegu. Siin ei ole küll jänesekiirust vaja, sest et see, mis lass praegu peal on, kui on ikka inimesele antud puldi autoga mängimise oskus, siis on ikka antud. Keera natukene veel vasakule. Vaat nii. Paat jõudis vee kohale. Lõplik ülesanne on see paat saada vette. Kindlasti kilpkonn, mitte jänes. Laseme vaikselt alla, vaatame, mis hakkab juhtuma. Kui sa ütled, vaatame, mis juhtuma hakkab, siis on mul nagu hirmul natuke. Ma loodan, et hakkab juhtuma, et paat laskub vaikselt vee kohale. Päris julgelt paned, ega see ankur läheb küll siin napilt, väga napilt. Ma tahangi, et enne vette jõudmist ankur puudutaks siis ilusti kaid. Robi mängib nii millimeetrite mängu. Kui oled nagu laeva omanik või sa tehnik, siis siin ongi astud peale. Jah, astud peale. Ja hakkad minema, jah? Hakkad minema ja siis, kui oled valmis, meie laseme ta lõpuks alla. Lase pulss alla, sõbrake, lase pulss alla. Paat ei ole veeski veel ju. Nüüd läheb mehaanikud peale, vaatavad paadi üle, kui kõik on titi-miti, nagu meil paadimaailmas öeldakse. Laseme lõpuni välja ja hakkame sõitma. Nüüd tahaks sisse ka minna ja võib-olla väikse sõidugi teha. Ja meri on ju praegu rahulik ka, ilm on ju täitsa. Ilm on ideaalne, ma kuulsin, et Peerensi mere juures on päikest näha olnud. Ma luban sulle esimesena parda lasta. Tõesti. Auväärne härra. Ja see hetk on käes, armsad sõbrad. Me võime minema hakata. Siin laevaninas on, ma arvan, ikkagi Titanicu asja tehtud ikka kõvasti. 2 mootorit, umbes 1000 hobujõudu, 16 meetrit on see tõesti pikk. Nagu te näete, seal on ülemine tekk, keskmine kabiin ja all väidetavalt 3 kajutit. Lähme vaatame sisse ja kui tunne on, Robi, siis ma ei teagi, kas see on müügis ka või? Ma arvan, et omanik ei ole piisavalt suurt numbrit veel näinud. Siin tuleb siis võtta jalanõud ära. Siin on ruutmeetrid rohkem kui minu korteris. Siin on siis selline mõnus, mugav kabiin, kus saab koos sõpradega juua ainult kõige paremat šampanjat. Ahi on olemas, liit on olemas, jäämasin on olemas, külmkapp on olemas, kraanikauss on olemas. Siit võtad, teed sahtli lahti, riivid ainult kõige kallimat parmesani. Kuidas sahtli lahti tuleb? Vajutad nuppu, siis tuleb käepide välja ja paned kinni tagasi, vajutad jälle nuppu. Mis masin sul siis näpu vahel on ka? Targa 46, Merede 4x4, 960 hobujõudu. Sa püha püss. Sellega saab siis kütusepaagi kui kiiresti tühjaks? Natukene peab vaeva nägema, ega tal see 1,5 tonni on siin kütusepaak. Mis süsteemid see on, mida võib-olla väiksematel masinatel pole? See on käsitööna tehtud, see tuleb täiesti otsast lõpuni selle paadi valmimisaeg alates tellimuse kinnitamisest oli kokku, kui ma ei eksi, kas 2,5 kuni 3 aastat. Ma näen, et teie olete praegu vaadanud seda ja võib-olla ahtrikajutist arvate, et paat on suur ja mahutub palju. Aga mul on siin veel üllatusi teile ka, nii. Meil on veel 3. täismõõdus kajut tuleb siirdast välja. Lähme siis vaatame need kajutid üle. Siin tõenäoliselt magab kapten koos naisega, kes teda mingisuguses sadamas ootab. See on siis vöörikajut, see sulgtekid ja sulgpadjad on siin olemas, suurepärane topeltmadrats ja siin magavad paadiomanikud ainult kõige paremat und ja kui on vaja käia tualetis koos dušiga, kus saab teha ainult kõige paremat tegevust. Ja kui tunned korra muret, et kuidas läheb ülejäänud laevaperel, siis lihtsalt hüüad siin. Armas laevapere, kuidas teil läheb? Jaa, mul on väga hästi. See on lapsetuba. Piilupartoon on seda hoomiksid lugeda samal ajal, kui kulged näiteks kuskil Ahvenam poole. Siin on täis suuruses voodi, kraanikauss, peegel, nagid, riidekapid, igasugused panipaikasid. Robi, mis sa arvad, mis su tagumiku all on?
mitte midagi. Mitte midagi. See on nagu troon, see on kõrgemal ka, lähed siin jalgadega peale ja milline vaade. Mõnikord tulevad sõbrad ka kaasa, siis siin tagaotsa loomulikult on ka kolmas suur voodiga kajut. Kahekohaline mõnusasti saab siin ka veel nautida. Ja näe, siia saab veel magama minna. See sõber, kes esimesena saab magama minna, saab siia veel magama. Sellepärast neid paate müüakse ja ostetaksegi, et nende paatidega saab ka sellise ilmaga sõita niimoodi. Praegu me sõidame risti vastu lainet, et ega see meile otseselt probleeme ei valmis. Väiksema paadiga oleks tõenäoliselt natukene teistsugune tunne. Kui kõik meil toimib, mingid aktiivseid veakoode rohkem ei ole olnud, saame minna rõõmsalt sadama poole, aga ma arvan, et äkki enne seda sa paned korra enda käega külge ja proovid, kuidas see asi toimib. No mitte miski ei teeks rohkem rõõmu. Ole lahke. Juba jätsidki mulle kõik. Oi, aga mõtleme läbi, Kaarel, ikkagi selle, et kas võib-olla... Aga siin inimene on ju lubada ja omanik. Aga öeldakse, et load ei sõida. Mulle meeldib siuke 9 sõlme tunnis, see on selline hea purjetamiskiir. Kindla peale kodule hästi lähedal, meeldiks mulle olla. Sõidame sealt paet sisse ilusti ja siis, kui me oleme muuli otsast mööda läinud, siis me võtame suuna paremale. Mere jumala me unustasime praegu anda. Me saime avanssi praegu, ma ütlen ausalt, Jüri. Mul hästi tihti läheb meelest ära, ma ei tea, miks on, ma olen alati nii pinges. Sa pead mind rohkem kaasa võtma, mina seda ära ei unusta. Ma saan aru, et me läheme nüüd mingisuguse delta kõrvale, ma eeldan, et see on see kõige suurem. See on see kõige suurem. Ongi see, jah. Selle aasta Eesti meremeessi kõige suurem väljas olnud paat. Kui sa lükkad seda joystickut ette, siis paat sõidab ette. Kui sa keerutad seda niimoodi oma näppude vahel, siis paat keerleb ümber oma telje. Kui sa lükkad seda paremale, siis me liigume külge ees. Vau! Ma pean tunnistama, et midagi teha ei ole, ega päris mugavaks on tehtud need asjad. Kui võib-olla liiga uljalt lähed peale, siis võib tõesti eksida. Aga kui sa mõistlikult ja rahulikult käitud mere pealt probi, see on üldse elus nii. Siis on võimalus, et sa jõuad elus päris kaua. Ja, ma ütleks niimoodi, et tervitused sinu õpetajale Elmole. Ma tulen ka kohe siis õppima ja ootan, et tehakse Eestis veel mõni kallim. Siin kõrval on 1,7 miljonit, me oleme siin praegu 1,5 miljonit. Kui ma oma load kätte saan, siis ma tahan vähemalt 5 miljonist masinat juhtida. Senikauaks ma ikkagi jään selle kallad merejumale? Ma lähen kallan natuke merejumale. Meil oli suur au tõesti olla siin samas Haven-Kakumäel ja näha, kuidas spetsialistid suuri ja vägevaid aluseid vette lasevad. Praegu tehakse need asjad ära ja kunagi võib-olla, mine tea, tuleb päike ka välja.